Bango na boigori guriria mabuta ni gabonchereria kurwase kaunti ya Kisii babere bagwesokia bene na boigo kwe murungani kubwatkana no kwirana nse kubonchereria bwabo ayanku bwatkana no comment kana kweri gori rie bintu ase abagori babeire bagokea kurende nigo baboririe serikali kubeke merobiri meikerano na boigo gokora amonchererio abwenerete ase ngencho yokweneke buna obonchereria bwabo ngokorekana buri ikirano muri geto Ndemo TV na bakagutarira abonchereria nabo igo gusanga ari babire bagwetera chinga kichiga chingongo magega ya serikali komente bangase chinsemo ogati yabo sekta ya maguta abonchirani go bagendrete kwera chinga kichingongo babwate kugenderia biashara byabo bakore biashara bya uniform fake uniform ebintu byakina magoti sana kuna taxi chache kintu byakina magoti sana kurwa suppliers checho kintu byakina magoti bono na inturito chukine customer konyana baro bagotwara challenge yo kugoresa uri meta magori ali akare bono sori taxi che biashara bya beire bigusuka ngora sana kontora uniform cha sports uniform cha school na uniform ni choteri na chindi chonse chi customer iratake ngote matore kone ri customer chita maguria yare amake egerekero muntu nari aranyare wafo dirigoriego ekoranto maitenga uchumi yakingo buna chinchera chyo kwegendereria ebiasara nigo byaburukaniri chinchera chiekerero kororo byobokoreri chinchere chyo kitamo chireme chando yaye bene challenges kono muna kero after to design to abekire nabonye ore customer yategete ebicha ase logo ekara ne ronyo ebus ekara nyo nchibie kainige ne ratata getwabeke kare ngao bona nya customer abe kwanga bona challenges chiri nando chago ko tubore rogeri onye tubara ngora te tabukana ne yanga na bera tabuke e customer yange bona challenges necho omugore yange ngao kose lindo nyo ore estimate yo customer chi mwache te order estima ya chire nini challenges inde ya to wetera ge arafu naga naone bwate machine obvious ne bwate injuries no injuries na boko bakin ke na ne bwate powers na beo wakonyo ya komise okoboria bono na serikali kororo bekerengo kyobogima amona go ikense bango elia bamenye batwara obosibore bwo kugura ebintu naba onchoreria chinga kichinto era lucho kogenderio bonchoreria akarogo ore mitokora suppliers twakagore material for example leo sana uniform twakanya gore na 400 shillings sasa hivi natokwa na 500 mine tinga skati twakona 800 ono ikatonyo ni 900 na lituranya cross mani twe e profit ono na bible bonsi mama itenga 800 bawe kagaiga kwanyora 900 ndo zaite kugora ibere kwanyora gore yemo sauri tabwati tibesa sauri bintu byakire sana utiboro na bantu mbara adjust sauri bikare utira kera ritu kubano mbara adjust egasimne yo bunde bichana iskana atako baresa egasimne igane yo korigere tu ya magoko tarigase okwenda ka osomeni no gochorigere liga bune okora omanye egokonye taina wando ganye to someni ni no somete ko sende na bogo chega ase urigere liga matukabere onyoro kwa manye ene gase okoboko nengiere na nengwa kanere bya one uchane bitu ngwa imisa egase okoboko nengiere ko reporteria Ndizi TV editoriane Ndemo Steven.